Бюгюн сизге къарачайча суу мантычыкъланы къалай этгеними айтайым. Бир табакъгъа эки яда юч стакан унчукъ къуяма, юсюне эки гаккы тузчукъ атама, бир кесек да, керек болса, суучукъ къошуп, аны къарышдырып тылы этеме. Бир къатыракъ огъунакъгъа болса, даха тап болур. Къатыракъ тылычыкъ этип, алай джуммакъла этип, къыйыргъа салама. Сора тартылгъан этчик бар эсе, аны ичине сохан ренделейме, сарымсакъ эзип къошама, къара бибер, шибжи, андан сора тузчукъ да атып, этни къатышдырып хазырлайма. Сора окълау бла ол тылы джуммакъларымы масаны юсюнде тёп-тёгерек ачама. Экинчиге бычакъ бла аланы тёртгюл-тёртгюл, къаллай сюе эсем, аллай кесип, орталарына ол этчикледен салып, сюйгенимча буруп, сюйсенг алайры, сюйсенг былайры, къаллай омакъ этерге сюйсенг, аллай этип джыяма. Сора къазанда суу къайнатып, сюйсем къазанда сууда биширеме, сюйсем бухарда биширеме, сюйсем саханнга тизип, фырында биширип, кептирип, юсюне эт суучукъ къуюп, сарсмакъ айран къуюп, аны юсюне да къызыл шибжи этип, сары джаула, аны къуюп ашайбыз. Сиз да этигиз.